Baithalangso Police Station keparlo Hongkram Jawaharlal Navodaya Vidyalaya along kecharlibom Sneha Beypi arta ningkan 13 kedamtang Phaikuni niphai 2 aningve porphai 10 malom kecharli aboha along kopi koson penlone amethang amat koktha chipidet. Kedamtang Phaikuni niphai 2 aningve porphai 10 apor malom Dongkamukam Electricity Board adung kedo Soron Bey pen Pallavi Bora atum asopi Sneha Beypi arta ningkan 13 kopi koson penlone apran charmutdet. Karlitang Sneha Beypi Hongkram Jawahar Navodaya Vidyalaya along ingdeng throksi kacharlibom. Karlitang Sneha Beypi koktha chipipe aphrang alangli pen kedorap ajirpi atum pen chingnek chingni pensi kedo pu alamthe ta nangpachinidun. Bonsitame karlitang Sneha Beypi kopi koson pen kamatha kesung lone mate lapuson asai kechoklemdet lone non amat klardak abirta longlelang. Karlitang Sneha Beypi tokbor kecharliji aphan JNV along kedo pen pini arni jirpi jirpo lapen api apo pen chenglok thanbang atum aphan menmen kepamanghuhak abirta nangkelerok along amena pen ketokpon alo ta pocket along pen longpon pusi JNV Principal Sidananda Chutia ahin pen than pachinipon. দেৰি হোৱাৰ কাৰণে ঢক ঢক কৰিলে, কোনো মাত অহা নাই। তাৰ পাছতে তেওঁ মেট্ৰনক খবৰ দিলে, লগে লগে এইটো হুলস্থুল পৰিৱেশ এটা হৈ গ'ল। তাৰ পাছত দৰ্জাখন ঠেলি মেলি খোলা হ'ল। তাৰ পাছত আল্টিমেটলি আপোনালোকে থানাত ইনফৰমেশ্যন দিলে? হয়, থানাত দিছোঁ আমি, আমাৰ ৰিজনেল অফিচ আৰু আমি ডিচিকো ইয়াৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ইনফৰমেশ্যনটো দিছোঁ। কিহেদি ফাঁচিটো লগাইছে? ফাঁচিটো আমি প্ৰথমতে হেৰি বুলি ভাবিছিলোঁ, চুৰ্ণি বুলি ভাবিছিলোঁ, কিন্তু পাছত এইখন হেৰি বেডশ্বীট হয়, পাতল bedsheet. Halapu karlitang Sneha Beypi kokthat kachipidet aputhak abangke tarli pame nangji pusi apran kedamjoi a-osopi api apo atum pen ningjepon. Pi school ahem along abang suicide lo, kodak lo suicide dam kipu ma bathroom along, jal hai. Ma bathroom along pen itum hek joklo, amatsi itum hospital an vang lang, reng lang, mi, valang alangtum ningje le he. Si ako neli gari along chelanglo. Gari along kelang pen, achethok along abangke kalang le, suicide pulo hedi. Achethok along ari, son ari, pi pen suicide ke pu ma alangtum nangpulo je, bedsheet pen amat lason khirki along pensi alang suicide, jal hai. Ante bedsheet dunalo pu, ma dak thana along si dong pen neli ajulang, suicide note pini chitok kikang do ma pu, ma suicide note apot do pusi, buhi along do. Pule hai, ma theklonglo, suicide note alang chitok abangke, by kill myself. Pu ini ketok do hai, seta lake art hai, lapen kiri suspect itum kelang la an abangke. Amatsi non abangke postmortem aphan pon nangpo. Asalam. Tangte la nangli sopi ke ko-an class 7, class 7 arta abang ningkan 13 lo, penang an ningkan 13 lo, class abangke class 7 lo. Tangte non apor nangli ahin pen kopisi kipuji alam? Neli ahin apor abangke ahokpet alam abangke non postmortem a-report ateng pen. Non alangtum nelitum aphan, neli ejahar, dak ejahar pitikang mati. Ejahar petition abang pitikanglo. Sitame labang neli ning samselang je neli ekdom special inquiry abang neli dovek nangji. Dovek nangji, kuri lang neli. Neli ahin pen. Lasonsi karlitang Sneha Beypi kethitang abang arpum postmortem keklemji aphan Diphu Medical College and Hospital along an pale damlo. Karlitang Sneha Beypi kopi koson pensi lapuson akesung kepho nangkok ma, athe arta kijumhek a-osopi abangke amethang apran charmutdet an abangke klemkle. Lasi ahokpet akangsai kelongji aphan tarli pame nangji pusi KSA klembang Sarthe Ronghang lapen ari sangho atum pen ningjepon. Patumi eju het nelitum isi ning keduk abirta pulo. Haladak charlibom asopi amen Sneha Beypi. Alangliphan koson kopi pen ne alangli acham dam nangkoklo. Laso aphuthak nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kaningjedun kangtung mate kipudun kangtung abangke law and order atum, labangso authority atum, labangke mesen mate ingtangkring pen inquiry do nangji. Athe labangso abang confirm kalilang, alangli abangke suicide pu abang itum confirm pu labang pangthek damji. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.